Alikuwa, he doesn't go to work. Nikienda Bomas simpati. Nikija hapa simpati. Kwani alienda wapi? Maũndũ mai maseo Bomas of Kenya, vala maũndũ ma mũvea wĩũngamĩe wa ũsakũani na mĩvaka matwaiwe ĩtina wa ngavana Mwangi wa Iria kũvunga ngeti. Don't have a validated voter register, ile iko, wengine wamekuwa transferred, I mean, fraudulently, and that is what he's using to validate. So you are using an invalid document to validate another document. Yes. I mean, what is this? This is satanism. Possible. Hakuna uchaguzi itafanywa under that circumstance. Hakuna. You are cheating Kenyans, you are validating signatures. You are against what? Who has a master register of signatures in Kenya? Hakuna. You are cheating Kenyans, you are validating those names against voter register. And you are still telling Kenyans you don't have a valid voter register. Yes. I mean, we are not morons. I mean, huyo mtu achukulie Wakenya kama watu ambao wana akili. So, as we speak, Bomas is a scene of crime. As we speak, is a scene of crime. Ama crime scene, whichever you want to call it. Because what they are doing there, they know is fraudulent. He was in TV jana akisema hana register. And you are supposed to validate using a gazetted register of voters. Anasema hana. It's like marking this year's exam using last year's marking scheme. Sio ni wazimu, jameni. Hata watoto wanajua. Wairia asya enda kũmanya nĩkĩ ĩsyĩtwa yake ĩnaumisye ringistanĩ ya ũsakũani, vala ũkwasya nũnaetie kĩla kyonthe kĩnaendekana. Avoiding your candidate. You are his returning officer. If my returning officer does not see me, ataka kuniona uchaguzi ikiisha, how can I be a candidate? Yeah, you know, specifically. Hao wengine akina Nyambane anasema hao ni president, wapatia makaratasi wawe president. Mimi hata kukutana na mimi. So if no, the question is, if my returning officer cannot meet me, kwani what does the law say about the relationship between a returning officer and a candidate? Why do you think he doesn't want to meet you? I believe he's under very strict instructions to exclude me. From who? Why would he? From systems that be, from whoever is his paymaster. Exactly. Is profiling. Why wouldn't he? Yeah, why would he? Because that's a minimum that, It's a matter of resources. Am I supposed to force the returning officer to meet me? No, he must be working under very strict instructions because Sunday I spent the whole day at IEBC. Kama kijana mdogo, kama mtoto, nilikalia mawe hapo. Nilitoka huko 11 o'clock at night. Na alikuwa huko, akasukumwa nje, akapelekwa nje. Monday nikaenda, akasema geti ifungwe. Nikakuja hapa jioni, sikumpata. Ikasemekana anaweza kuwa hapa, nikakuja, simpati. And he's buying time for my chances to expire. Simply. And I'm not going to allow it. And you also told the deal is also to Reuben Kigame. Also to us. I will be in the ballot box. If I will not be, nitaongea pale chini. I'll be the leader of a resistance movement. Which will start immediately. Usawa resistance movement, it will start immediately. Mimi si mtu wa kulaliwa hivyo. Hii sio Kenya ile ya zamani. Wairia ĩngĩ nĩwathingĩlĩĩla nĩ ũnanenganie kĩla kyonthe kĩnaendekana, ayasya nũnanenganie saii kuma kũla kwĩ ala mamũkwata mbau kauntinĩ 24, ũndũ ũla mũvĩa ũũ wa IEBC ũkwendekethya. Ĩngĩ mũkitĩi wa ũsumbĩ wa Roots Party Washington nĩ ũngĩ ũnaumisye ringistanĩ ya ũsakũani kwa kũlea kũanĩsya namba ya saii ya ala mamũkwata mbau. Loya ũsu asya aneena saii syonthe sya ala mamũkwata mbau kuma kauntinĩ 24. Mũkitĩi wa ũsumbĩ Reuben Kigame nĩ ũngĩ ũnavingĩĩiwe nza wa mathaũ nĩ mũvĩa wĩũngamĩe wa ũsakũani na mĩvaka IEBC. Kigame, ũla ũnatwaie mathangũ make kwa IEBC kũvĩtũkĩthw'a kwĩ wa kwambĩlĩĩlya ũmbanonĩ ũla wĩthĩte kuma ĩla okitĩi ma kĩvĩla kya ũsumbĩ kya mwaka wa 2022 makomanĩa. IEBC nĩnavĩtũkĩthisye matukũ 29 mwei ũũ wa katano nginya matukũ 6 mwei wa thanthatũ ta mĩthenya ya okitĩi ala makũkitĩa kĩvĩla kĩĩ kya ũsumbĩ kũnengane mathangũ moo kũthũngũlũlwa kenda kũthasw'a kũkitĩa kana kũvingĩwa kũkitĩa kĩvĩla kĩĩ kya ũsumbĩ. No kyumwa kĩmwe kĩtalĩtye. Ũu. Ũmũnthĩ, mũũngamĩi wĩyũngamĩtye kwa ĩsyĩtwa Dorothy Kĩmũndũ nĩ mũthenya wake wa kũtwaa mathangũ make kwa mũvĩa wa IEBC. Nĩtawa Meshack Kĩmanzi, Bomas of Kenya, Kyeni TV.